Resul savunmanın arkasına, ceza sahasında bir tehlike, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Hakan atıyor. Yeni Amasyaspor farkı 3'e indirdi. Çok güzel bir organizasyon Yeni Amasyaspor'dan. Golü buluyor Yeni Amasyaspor. Pozisyonu tekrar izleyeceğiz. İşte savunmanın arkasına atılan top. Sonrasında Hakan topun ağlara gidişi. Şimdi skor 5-2 oldu. Golün adı Hakan Doğan. Bir kez daha penaltıdan sonra sahneye çıkıyor.